سلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. حاولوا تفكروا في هذا ليكزرسيس هذا. دابا الستركتور الجبري غادي نخدموها على ليسباس دي ماتريس كاري، دي ماتريس كاري دوردر 2. هنايا عندي واحد ليسباس اف من لونسومبل دي ماتريس كاري دوردر 2 مينو د لاديسيون اي لا مولتيبليكاسيون. لي ماتريس ديال هاد اف هذا عندهم الكاركتيرستيك كيتكتبوا على هاد الشكل هذا. اكس هنايا ايكغيك، هنايا 1 سور اكس وهنايا 0. avec x appartient à r étoile ou y appartient à r. X appartient à r étoile, on divise par x, et que des choses différentes de 0. La première question montrait que f est une partie stable de m2r munie de la multiplication. Montrer que f muni de la multiplication est un groupe non commutatif. Et là, il faut se rappeler, d'après le cours, que nous avons M2R menu l'ensemble des matrices carrées d'ordre 2, menu de l'addition et de la multiplication, est un anneau unitaire. Un de structure dire anneau M2R menu de l'addition est un groupe commutatif. La loi multiplicative est distributive par rapport à l'addition, ou la loi est associative, ou un élément neutre. Donc, un anneau unitaire et il n'est pas commutatif. Rameshi commutatif. L'espace là, il n'est pas commutatif. La multiplication n'est pas commutatif ou il n'est pas intègre. On a défini un ensemble G, une partie de F, les matrices X ou Y qui sont les arrows. Il faut montrer que G est un sous-groupe de F muni de la multiplication, soit E, le produit cartésien de R ma R, en muni E de la loi T inversée définie par R. Au début, on considère l'application F, F menu de la multiplication, le E menu de la loi T inversée. À chaque matrice M de x, y, j'associe le couple x, y. L'objectif de la structure on va montrer que F est un homomorphisme bijectif et l'objectif est d'identifier le groupe là. Vous allez déduire la structure de l'EDA, on le sait déjà que c'est un groupe d'après la deuxième question. On va dire chez effort, on dira la correction. Pour la première question, nous allons montrer que f est une partie stable de m2r menu de la multiplication. Il y a la loi et il y a la multiplication des matrices. Donc, pour montrer que f est une partie stable, je vais prendre deux éléments de M2R, c'est-à-dire deux matrices carrées d'ordre 2, et je vais effectuer leur produit. Je vais montrer que leur produit reste dans F. Soit M, X, Y et M', X', Y' appartiennent à F. D'abord, je calcule leur produit. Sur chaque matrice, on a x, y, 0, 1 sur x. On a x', y', 0, 1 sur x'. هنايا في الملتيبليكاسيون كنشد لا لين هادي وكنملتيبليها مع هاد لا كولون هادي دونك هي اكس فوا اكس بريم. هنايا عاوتاني غنشد هاد لا لين هادي ونضربها في هاد لا كولون هادي غادي تعطيني زيرو. هاد لا لين هادي فوا هادي اكس فوا ايكغيك بريم اكس فوا ايكغيك بريم بلس ايكغيك سور اكس بريم. هنايا 1 sur x, x'. Où est la matrice x, x', x, y' plus y sur x'. Où est appartient le f x fois x' est différent de 0. Car x différent de 0 ou x' différent de 0. Ou R, on sait que R est un anneau intègre, le produit est différent de 0.
La deuxième question, montrer que f muni de la multiplication est un groupe non commutatif. Dans un premier temps, je vais montrer que f muni de la multiplication est un groupe, ou après je vais donner un contre-exemple, il n'est pas commutatif. Pour montrer que f muni de la multiplication est un groupe, je vais montrer que la loi multiplicative est une loi associative sur f, où il admet un élément neutre, où chaque élément a une symétrie. L'opposé plutôt, il y a la loi multiplicative. Il faut se rappeler que d'après le cours, M de R, muni de l'addition et la multiplication, est un nano unitaire. Est un nano unitaire non commutatif et non intègre. D'ailleurs, c'est un nano unitaire non commutatif, c'est-à-dire la loi a dit, monsieur commutatif, de toute façon, on a contre exemple, où M de R muni de l'addition et la multiplication, c'est un nano, et M de R muni de l'addition, c'est un groupe commutatif. La loi multiplicative est distributive par rapport à l'addition, ou la loi multiplicative est associative. On dit la loi est associative dans M de R, où F une partie stable de M de R, donc la multiplication est associative dans F. بلا ما ناخذ التروا ديال لي ماتريس ونبدا نحسب الاولى مع الثانيه ونضرب في الثالثه حيت انا عندي هاد الروا في اسوسياتيف على هاد ليسباس كامل وهذا اون بارتي ستابل منه غادي تبقى اسوسياتيف تما. وهنايا راه اون بارتي ستابل يعني من كنضرب دوك لي زيليمون راه تيبقاو وسط ليسباس راه ماشي يخرجوش برا. دابا نشوف ليليمون نوتر عندي هاد ليليمون نوتر 1 0 0 1 هذا هو ليليمون نوتر بارابور لا مولتيبليكاسيون ابارتيان لاف. علاش؟ حيت هاد 1 0 0 1 راه تيتكتب على شكل ام 1 0 ابارتيان لاف. دابا خصني نقلب على لانفيرس. جو شارج دابا لانفيرس. هنايا باش يكون لانفيرس خاص نقلب ام دو اكس ايكغيك هو واحد الماتريس ام بريم اكس بريم ايكغيك بريم ايكال الام بريم فوا اكس بريم ايكغيك بريم فوا ام دو اكس ايكغيك ايكال اي. لان هاد الروا هادي هي با كوميتاتيف راه ماشي نحسب غير واحد الجهه راه خصني نحسب هاد الجهه هادي وعاوتاني نقلبهم. يعني لا ديفينيسيون ديال لوبوزي باش نلقى لوبوزي ولا لو سيميتريك. هنايا البرودوي ديال ام دو اكس ايكغيك فوا ام بريم اكس بريم ايكغيك راه هي هادي. شوف هي اكس بريم و اكس ايكغيك بريم بلس ايكغيك على اكس بريم 0 1 سور اكس اكس بريم. هادي خصني نيغاليزيها مع هاد لا ماتريس هادي 1 0 0 1. يعني باش تكون ليغاليتي خاص هاد اكس بريم ايكالا 1 وعاوتاني هادي خاصها ايكالا 0. يعني اكس بريم ايكالا 1 سور اكس و ايكغيك بريم موان ايكغيك. هانتوما دابا هنايا غنجي نفيريفي غادي ندير الكالكول ديال ام دو اكس ايكغيك مع هاد لا ماتريس هادي. انا هذاك تنديرو في البيبيون ماشي فهمتي. دابا هذا نجي
نفيريفي نشوف واش ايفيكتيفمون غادي نلقى ليليمون نوتر. هنايا لا مولتيبليكاسيون اي ديفيني. شوف تندير اكس فوا اكس بريم هادي فوا هادي دونك 1 و تندير هادي x fois y prime plus y sur x prime moins x y plus y sur x اللي غادي تولي y fois x. دونك هي m ديال 1 0 و m ديال 1 0 راه هي ليدونتيتي. وعاوتاني غادي نحسب جو في كالكولي هاد m moins 1 ديال 1 sur x moins y fois m de x y وغادي نلقاها ايكال ليليمون نوتر اللي هو ونيا نتوما لقينا بان لا لوا مولتيبليكاتيف اي اسوسياتيف دون اف و ليليمون نوتر ابارتيان اف و شاك اليمون ادمين سيميتريك اللي هو ام موان 1 ديفيني بار 1 sur x moins y. دونك اف menu de la multiplication est un groupe. D'abord, bien f menu de la multiplication est un groupe. D'abord, reste à montrer que c'est un groupe non commutatif. F menu de la multiplication est un groupe non commutatif. En effet, sauf il est qu'un commutatif. Si le groupe est commutatif, il faut le montrer. Il faut donner, parce que démontrer. Si le groupe n'est pas commutatif, il faut donner un contre-exemple. Alors, là, si tu me dis m x y min fois m prime x prime y prime ou des liens différents لا هذه ما عندها ثمن. شوف ملي كتكون هذه كوميوتاتيف يعني كيل كو سوا لا ماتريس ام و ام بريم راه عندك هاد لا بروبريتي ام ديال اكس y فوا ام بريم ايكال ام بريم فوا ام. باش تبين النيغاسيون ديالها il faut trouver l'existence ديال خاصك تلقى l'existence ديال واحد لا ماتريس ام و ام بريم tel que m fois m prime est différent de m prime fois m. خاصك تلقى لا ماتريس. تعطيني الكونتر اكزومبل. هنايا الكونتر اكزومبل راه كاينين بزاف. هنايا شنو كدير هاد الجروب هذا اف من تندير هنايا الملتيبليكاسيون كتجيني هنايا اكس اكس بريم اكس y بريم بلس y على اكس بريم. نشوف لي دو ماتريس اللي غادي ناخذ باغ اكزومبل y ايكال 1 و y بريم ايكال 1 ما نبدل حتى حاجه. شنو غادي تبقى عندي هنايا x x بريم و x بلس 1 sur x بريم. مي x و x بريم ما خصنيش ناخذ 1. ناخذ باغ اكزومبل 2 و 1 sur 2. دابا جو كالكول. شوف m ديال 2 فوا 1 فوا m بريم ديال 1 دومي ايكال هنايا تنديرو البرودوي دونك 1 هنايا قلنا تنديرو x فوا y بريم هادي في هادي 2 بلس هادي y على x بريم هادي على هادي بلس 2 هي m 1 4. دابا m بريم ديال 1 دومي 1 فوا m ديال 2 1 ايكال a1 هادي في هادي 1 دومي بلس هادي على هادي 1 دومي دونك هي m ديال 1 و لا ماتريس m 1 4 راه ديفيرون ديال m ديال 1 1 et par conséquent le groupe n'est pas commutatif. ماشي شي حاجه جديده حنا ديجا عارفين هاد القضيه. La deuxième question, soit j'ai l'ensemble des matrices x0 appartient à f avec x appartient
R étoile. D'abord, G, c'est un sous-ensemble de F. Ou Y, on a pris Y égale à 0. Dès que montrer que G est un sous-groupe de F. La caractérisation, d'après le cours, G menu, par exemple, la loi étoile, est un groupe, ou H une partie de G. Bien sûr, H une partie non vide. لأن ما يمكنليش نخدم في الخوا. ديما في الانفورماتيك ملي كتبغي تخدم شي فاريابل راه كديكلاريها باش تريزيرفي ان اسباس ميموار. لا ميم شوز انايا ملي تنبغي نخدم شي حاجه خصني نديكلاريها سواء اش ان سو جروب دو جي و اش خص يكون نون فيد لان ما يمكنليش نخدم في الخوا. دونك سواء اش ان سو جروب دو جي نون فيد. H est un sous-groupe de G. Si seulement si, شوف المهم خاص يكون H non vide هذه باينه و quel que soit x y appartient à H كنشد x on composé بلانفيرس ديال y وخص يبقى dans H. وهادشي اللي ندير هنايا شوف دابور هاد الجي هذا اي نون فيد علاش؟ لان M10 اللي هي ليليمون نتر راه ابارتيان لجي. Donc G est non vide. Soit MXY appartient, pardon, X0, il y a les éléments de G dans 0. Et MY0 appartient à G. D'abord, si nous montrons que M de X0 fois M-1. انت شوف راه تناخذ اكس واي وتنكومبوزي اكس مع الانفيرس ديال ايكغيك. دابا غادي نكومبوزي مع الانفيرس ديال هذا ناخذ ام بريم. هنايا دون اف شنو هي لا فورمول ديال هاد الانفيرس ديال هاد لي ماتريس هادو؟ عندنا ام موان ان ديال اكس ايكغيك الانفيرس ديال هاد لا ماتريس اكس ايكغيك الفورمول ديالها هي 1 sur x moins y. En l'occurrence, ici, y égale à 0. Donc, il y a 1 sur x, 0. Bien. D'abord, je remplace m de x0 fois l'inverse l'inverse, il y a 1 sur y. Ou d'abord, je calcule le produit. Il y a x fois y. X fois 0, il y a 0, plus 0, il y a 0. Ou il y a appartient à G. Parce qu'on appartient à G, parce qu'il y a x et y différent de 0. Il y a appartient à G, en effet. Un dx différent de 0 et 1 sur y différent de 0. Donc le produit est différent de 0. HR est intègre. Donc G est un sous-groupe de F. Nous avons maintenant la caractérisation. Passons à la deuxième partie. Et d'ailleurs, dans la partie on définit le produit, l'ensemble ER, K, R, ou la loi T globale, XA, que chaque deux couples, il y a le coordonnée X fois A, ou XP sur Y à A. Ou l'application de F minus la multiplication, il y a l'ensemble des matrices vers E. Menu de la loi T inversée. À chaque matrice, j'associe f de m de x, y lié à le couple x, y. Je vais calculer A1 T de 3 ou de 3 T A1. أنا لاحظتوا هذه راه هو هذاك ملي تنديروا البرودوي ديال دو ماتريس راه خدينا نيت غير هذوك داك لي كوردوني ديال دوك لا باردون هاد les éléments اللي تيكونوا دوك les indices ديال لي ماتريس.
maintenant, on a 1 t de 3. J'applique les x fois les 2. On a xp plus y à la a. Donc 1 plus 3, les 3, plus 1 sur 2. Et 2 plus 2 plus 3 sur 1. Allez, 2, 5. Ouais, allez, 2, 7 sur 2. Donc, terme commutatif. Deuxième question. La deuxième question, on vient de montrer que f est un homomorphisme bijectif. Un binom est un bijectif. Ou après un binom homomorphisme. باش نبينو بيجيكتيف غادي ناخد سوا واحد الكوبل سي دي appartient E. واش il existe une unique matrice M ديال AB appartient à F tel que F ديال M AB égale à CD. Alors, باش نبينو بيجيكتيف يعني quel que soit y appartient à E, quel que soit l'élément اللي كاين هنايا راه عنده واحد l'antécédent unique tel que l'image ديالو F غادي تعطينا داك l'élément Y. وهي اللي درت هنايا جي بري واحد الكوبل هنايا دون E علاش حيت E راه هو البرودوي كارتيزيان ديال R مع R. دونك هنايا راه عندي لي كوبل سوا سي دي appartient à E. واش il existe واحد لا ماتريس هنايا في l'ensemble de départ tel que l'image ديال هاد F غادي تعطيني هاد السي دي هذا. اور نقدر نقول شنو واش il existe واحد AB appartient à R étoile fois R. خاصنا ليكزيستونس ديال AB لان هاد AB هذا الكوبل هذا هو اللي كيديفيني هاد لا ماتريس هادي لان هاد لا ماتريس هادي راه ديفيني بهاد لي كوفيسيون هادو A و B appartient à R étoile A appartient bien sûr à R étoile و B appartient à R. عندنا F ديال MAB هي AB égale à CD. دونك راه كاينه ليكزيستونس ديال هاد AB هذا دونك AB existe et unique. Donc il existe la matrice MAB unique appartient à F tel que F de MAB égale à CD. Donc F est bijectif. D'abord, خصنا نبينو بأن un homomorphisme D'abord, montrons que F est un homomorphisme soit je prends deux matrices d'ailleurs, et M', X', Y' appartient de F. Je calcule l'image de M de XY fois M' X', Y'. Le produit F il y a la matrice M. Le produit est défini par X', XY'. Déjà, je vous dis que la vidéo de la stabilité. Pardon, la question de la stabilité. Ou l'image de la X', XY' plus Y sur X'. D'abord, je calcule F de M de XY. هذه راهي شوف XY T مع X', Y'. واللي هي d'après la loi de Terre هي X', XY' plus Y sur X'.
دونك عندنا اف ديال ام اكس ايكغيك فوا ان بريم ديال اكس بريم ايكغيك بريم ايكال ا اف ديال ام دي اكس ايكغيك تي. Donc f est un homomorphisme bijectif. Et dire un homomorphisme, on a déjà vu un bijectif, donc c'est un homomorphisme bijectif de f croix vers, pardon, f multiplicatif vers e muni de t inversé. Gallic déduire la structure de E T. شوف هنايا عندنا F est un homomorphisme bijectif et on sait que F menu de la multiplication est un groupe non commutatif. شوف من تيكون عندنا homomorphisme bijectif و تيكون هذا un groupe دونك هذا l'homomorphisme او بلس لا بيجيكسيون هذه كتسمى ايزومورفيزم. دابا تشوفوا على العام الجاي في السوق هاد الستركتور ديال هادي كترانسفورما هنايا كتولي هي الستركتور ديال هذا. مين تيكون عندي ان ايزومورفيزم سيتادير ان هومومورفيزم بيجيكتيف ما بين دو زونسومبل او واحد لونسومبل جروب راه اوتوماتيكمون لونسومبل الاخر معاياش كنيدونتيفي هذا اللي تيدونتيفي لنا هاد الاف هذا. هاد الاف هذا كيدونتيفي اف مع او دونك الستركتور ديال اف كترانسبورتا هنايا تتولي نفس الستركتور ايزون لا ميم تيولي هاد او هذا اون كوبي عندهم نفس الستركتور ونفس لي بروبريتي ديال الجروب. دونك E est un groupe non commutatif. ديما عقلوا مزيان على هادي دابا تشوفوها اون ديتاي ان شاء الله العام الجاي. شوف من تيكون اف ان هومومورفيزم بيجيكتيف من تيكون هومومورفيزم بلس بيجيكتيف هادي كتسمى ايزومورفيزم. ايزومورفيزم من تيكون عندي ان ايزومورفيزم ما بين دو جروب راه تتكون عندهم نفس الستركتور. الستركتور ديال هذا راه هي الستركتور ديال هذا والستركتور ديال هذا هي الستركتور ديال هذا. حنايا تنعرفوا الستركتور ديال اف لان هذا اون بارتي دو ام دو دو ار ولي ماتريس حنايا راه تنعرفوا كنعرفوا الخدمه بهم كي دايره. وهنايا اون ايدونتيفي هاد اف هذا مع هاد او هذا ولكن هاد او هذا هاد لا روا هادي اللي ديفينا حنايا سيغ او واحد لا روا في شكل مازال ما عارفين عليها حتى حاجه. تشد هنايا البرودوي ديال هذا مع هادي مازال ما عارفين حتى حاجه عليها. داكشي علاش كن اون بو ايدونتيفي هاد اف هذا مع هاد الجروب هذا او ونفس لي بروبريتي اللي تيكونوا عند اف هذا تيدوزو عند او تيوليو عند او. بحال دابا لاسوسياتيفيتي كتولي هنايا عاد في اسوسياتيف كتولي هادي اسوسياتيف. ليليمون نوتر هذا كيترونسبورتا كيولي ليماج ديال ليليمون نوتر هو ليليمون نوتر والانفيرس حتى هو